Êvar baş, silav rêz, Bakur, Başûr, Rojhilat, Rojava. Heçî miletê me yê li ku derê ku me temaşe dikin vê êvara hanê wê me temaşe dikin an jî demê pêş de ku ev bername ku bikeve pêşiya wan û li me temaşe bikin. Silav rêzên bi dil û can, silav rêzê bi dilgermî pêşkêşê we temaşevanên rêzdar û hêja dikin. Wekî her gav, her hefte ku em mêvanên nû re derdikevin pêşberê we, îşeva han jî dihab mêvanê min ê gelek qedirşînas hebûn. Bi rastî mêvanek man li ser stûdyoya ez ê hildin, em ê dest weşanê kin. Mêvanê min ê din ê jî hê lê dixebite, hê tam sererast nekiriye ku sererast kir em ê wîya jî hildin ser ekran, hê anha bi me re nîne. Ez bawer im hatina wî li ser platformê aha ew jî hat ew jî gihîşte me ez ê hildim em ê dest pê bikin. Mamoste Mihyedînê Söylemezê dengbêj Mihyedînê Söylemezê ser çavê min re ser serê min re. Ser çavê te neyşi birê min ê ezîz dela ser çavê te neyşi. Belê apê min ê Enwer jî hat ez apê min ê Enwer jî bigirim. Apo telefona xwe serkelekî bigire. Ha serkelekî. Telefona xwe serkelekî bigire biedlîne ez ê te hildim. Ew Bira apê min Enwer amadekariya xwe bike mamoste hetanî ku eyê amadekariya xwe kir ez xêratina te bikim ez bêjim tu ser çavê min re hatî ser serê min re hatî. Ser çavê te neyşi ser çavê te neyşi tu sax bî tu her hebî tu her hebî. Gelek spas dikim mamoste. Bi rastî ku te me neşkand îşevanê jî te wextê xwe veqetand ji me re tu hatî li ser ekranê Dengbêj TV yekê ez gelekî minnetdar im. Tu ji xwe însanekî qedirşînas î, hezkiriyê me yî û bi taybet jî hezkiriyê Dengbêj Zaro yî. Silavê Dengbêj Zaro ez anha da ji te re bêjim bi rastî min da nemîne. Selamê xwe ez jî ji mamoste re dibêjim destê wî radmiştim. Tu jî birayekî me ezîz û delalî te em vê barê kirin nêvan ez jî gelek kêfxweş im. Ez gelek spas dikim. Ez lêborîna xwe dixwazim ji temaşevanê me yê rêzdar ji ber ku em hinekî benda apê min ê Enwer man ji ber wî em direngî ketin. Apê min Enwer jî xwe amade kir ez ê hildim. Apo ez ê te hildim tu amade yî? Ha. Apo ser çavê min ratî bi xêr hatî êvara te xweş. Ser çavê te ser gula be Xwedê ji te razî be ji te û nêvanê te yê hêja temaşevanê te re selav û rêz bi hemiya. Çavê te ser çavê min ser serê bi bernamekî nû bi weşanekî nû cardinê em pêşberê gelin. Hêvîdar im ku bernamekî gor dilê we herdûn rêzdarên hêja û temaşevanên me derbas be. Em wiha destpêkê de bi mamoste dengbêj Mihyedînê Söylemezê stranekî bigirin û piştre em ê axaftin jî bikin mamoste em ê nekî siwala ji we pirs bikin. Eger ku bi gor dilê we em bernamê bidin weşandin. Em car din temaşevana re selam û rêzê xwe dibêjin, hurmetê xwe dibêjin, bira vê barê li me temaşe bikin. Em ê ji wan re çend kilama bêjin, em ê bi hev re şevekî xweş derbas bikin inşallah û rehman. Em ji kekê Şakir re jî spasiyê xwe dibêjin, vê barê em kirin nêvan. Selam û rêz, selam û hurmet. Kerem ke mamoste. Aman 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 اخرى اخرى زمان ليلة قدام قوات زخور خلقيت ما بدرس وجي انا زوات ما انا ما انا ما Canê. Lêlê qizê min vadirê mala delal ya adilê bilhewa berewa hewa bere Hera wele bernakewa mizrabe pare çure çabe ezre çabe ezre. Hera dunya bansege xumre yane derya ya derke dere derke dere Hera wele bira qasege çavê me bejnate ya zurab kebe Hera wele sebr taamula ya adile emre ve ma alema Wey can, wey can. Lele dilber حرون جبرهان دل ارزی سرا و امن سرا و امن حرون جبرهان سر خود سرا درد مراقی مگلکه حرون دکه و امن که و اخوای امن امان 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 Saet û saet, saet û saet dev dilê te sax be. Wey can, wey can, saeta te xweş, deng û dilê te sax be mamoste. Hestên te sax be. Belê, gelî temaşevanan ez car dirim dimêm silav rêzê germ ji bo we êvara we xweş. Du heb mamostê rêzdar, du heb mamostê hêja, yek apê min Enwer, yek mamoste Mehyedînê Söylemezê bi me re ye îşev. Ez xêratina we dikim, peyamê we li cem min zêde naxuyênê, ji ber ku pirsgirikekî belkî teknîkî dibe, eger ku ji ber çavên min bireve ez anha da lêbûrina xwe dixwazim. Em ê stranekî ji apê min Enwer jî bigirin û pişt re em ê hinekî axaftinê xwe bikin. Hinekî ez dixwazim behsa rojeve, behsa dema ku em anha tê de derbas dibin, behsa wî demê bikin ji mamoste fikr û ramanê wan jî bigirin. Kerem ke apo, qetî ji me re çi bêjî? لا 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 ولا لا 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 دريا لا لا دريا سبيا لك ما دريا معليا ظالم بسامة لا ولا دريا لا مددنا إذا ترى شطابك يا بدأ شيء وجابك بين لك هو مليون تطاقمات قبلا ولا لا دريا أو دريا لا بخمنا لا هذا الرب خبابات بالوقت بالرب عالم باشا كرمه باكي بخدنا مراد مراد فاطمة مراد من دريا من دريا أو دريا أو دريا لا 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 بنا لا ولا تخضع من الله ولا تخام خيال من الله لشباني بشبا خوا من الخما من الله أو دلالة قد لا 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 جرابي ومن ولا تيسر حدا جكل هذا مثل أو دل خوش بنا خلق الراب لا ترمى من وقت المغتب على خطأ البسر ما بدا بياخذ سكنين من وقت قارب قارب الزبصارة ولا تحصل حياتك لا ولا الأدريا. Li destê me malî me xwedê îş û karê dinyaya emelê dinyaya naxebite ye. Min got bira royê sêda de deriya min derkeve derê malê. Dîsa çavê min bi gubara te bibîne lê. Were lê deriyê ewî lê deriyê lê deriyê. Xizê were bi xem û xiyalê dilê min dîlê. Ez nexweş im ya di hekîma li ser birîna em min dîlê. Wele bi Xwedê dê rizayê gelo bi şevê rayê bi bîra min dîlê. Lêlê deriyê Hile dara be bare malê me bakir Li dozayê xat go li bîngor şiredinê xabe pêdê Ez rebelê mîro li da çiwe gelo li dîwara Lê deriyê danîne lê Min dî zeriya min beyna xwe girêdaye sê di dişê di çar tezayê Keçê nava komê xîzanê bi peyla min rebenê Bi zozanê Kurdistanê elba li melaye Rebena di ji mala girara avê tîne lê Were î deriyê lê deriyê Ez reviyame pêşê min baqî deywa çendî ku çend sal e çavê min tevê tevê demekê de Cawirê qasekê geleka mirîne nexweş û halê min tine Mal xerabê gazîya min derîne lê Were lê deriyê ewî lê deriyê lê deriyê Dê wele bi xem û xiyalê dilê min î lê Şevê nivê şeva xema min î lê Ez nexweş im ya bi hekîmê sedirîna min î lê lê Ewî de lê lê deriyê way man Ne Deng û dilê te sax be, saeta te xweş be. Bêjî, her bêjî. Belê temaşevanê rêzdar spas ji bo silavê we û te bi xêr hatin. Serê min re hatin. Ez xêr hatina we dikim. Ji kerema xwe re eger ku ji bo we pirsgirêk nebe hûn dikaribin weşanê par vekin bi hevalê xwe re têdî belkî hevalên we jî bixwazin ku werin vê bernameyanê hêja van dengbêjê me yê rêzdar guhdar bikin. Ez gerek spas dikim ji bona we. Belê mamoste Mehiyedîn ev çend sal e di nava dengbêjî de te jiyan kir, jiyana te berdewam bû an jî dengbêjî jî çawa te dest pê kir ka awha dikarî ji me re ji temaşevanên me re bînî ziman. Rast e birê Ezîz. Dengbêjî ji biçûkiya xwe de jî em bêjin yanê di malê de dengbêj hebûn. Pîrka min dengbêj bû. Bavê min jî digot, birayê min jî digot, apê min jî digot. Yani em ji malê gi bilûrvan bûn. Malbatvan bi malbat ve dengbêjin. E bi malbatê de em dengbêj bûn. Ha yek ji xwe re em bêjin kirin meslek pê de çûn ew na yanê em bêjin ji xwe re cimeetkî de were yanê nekirin meslek pê neketin. Ja dilê min kêva min ji dengbêjiyê re de özellikle yanê ji bi rastî jî dibêjim temamê dengbêjê me giş qedirgiran in ji bona me dengbêj nin ji bona me şair in ji bona me mamoste nin. Kêva min ji dengê mamoste Zara dat min ji piçûkî de ji kilama wî digot min kilama wî ezber kiribû. Tabî kî heta ku em bûn 20 salî duê arê de dengbêjî sekinî yanê radyo televîzyon vana derketin dengbêjî duê arê de sekinî em jî sekinî. Heta ku eva kanal derketin em bêjin medya derket Facebook televîzyon evan tiştana gava derketin Cardin em dengbêjî vegeriyan. Em dengbêjî vegeriyan kêfa me jî jê re dihat. Em dibêjin yanê dengbêjî jî kultura bav û kalayê, kultura ecdadê me ye. Van însanê me, mamosteyê me yê berê van însanan e em me kirin. Ê heta vê royê anîne me xwest em jî li pê wan dewam bikin. Yan li pê wan em berdewam bikin bira venemire, bira bişope. Bi rastî jî kêva min ji dengê mamoste Zahara pir dihat, min kilama wî genelde dibû. Heta min rokî jê jî pirsî, min jê pirsî min got mamoste tu min çer dibînî? Min got tu bê bisekin ez ê bisekinim, tu bê bêji dewam ke ez ê berdewam kim. Got na, got digere berdewam kî tu yê bêjî. Tu yê sekanê ninî, tu yê gotinê. Saeta te Me ji got destê me çi e, me got ji destê me çi wer. Rey selam û rêzê xwe jê re dibêjim, destê wî re dimisim. Serçavê min. Me got ji destê me çi hatiye em ê bêjin. Herçî ku çûne ser dilovaniya xwe Xwedê Teala wan bi rehma xwe şake. Amin. Mamoste mamoste Zahar mamoste Mihemed jî Xwedê Teala saeta sax bide wan her du jî tabikî êdî pêda pêda salê wan berjor çûne. Kêfdiziya wan jî heye yanê hem ji ber salê berjor çûye hem jî malûm e yanê îlla rehetsîkî çê dibe. Xwedê Teala şifayê bide wan, saeta sax bide wan ew ji bona me yanê gelek qedirgiran in. Ji bona me hediyayê mezin in. Tu hêjayî mamoste. Selam û rêzê xwe dibêjin temaşevana re jî em ji te re jî gelek gelek spas yanê çi ji te re spas bikin jî hindik e. Na rica dikim sertac hûn sertacê me ne hûn mezinê me ne hûn îşiqa rêya me ne hûn rêya me îşiq didin em jî li peyê şopa we qasê ku ji destê me were di rêya kar û xebata hunerê da jî ê di rêzgirtinê da jî yan em em ji bona mezinên wek we rêz digirin bi destpira te mamoste ez dixwazim apê xwe yê Enwer re jî pirs kim ez dibêm apo lewra û apê min e yanê em em digihîjine hev sikê hevin. Belê belê belê. Dengbêjiya te çawa dest pê kir apo em bêjin te kîjanê dengbêjê ji xwe re rêber girt, tu şopa kîjan dengbêjê de çûyî, tu dikarî ji me re kurtasî baş kî. Belê. Ez di serî de ji te û dîwana te û temamê gelê me yê ji me gudarî dike ji wan re silav û rêzê xwe dînê beyna xwe ber te wan tev didewînim û kekê welle ez hema bi zartiya xwe de ez bêjim tê bîra min nayê bîra min eynî gotina kekê Mihyedîn ya pê Mihey Sadiq dengbêj bû cemê bû. Rehmetî Kakê Resul dîsa jî wisa me hemen hemen her tim didît. Apê min Zahirê me didît. Welle em zartiya xwe de jî tabî me kilam got hetanî sala 1084 em hatin vî welatê hanê vî welatî em hinekî man me qasî 15 sala 20 sala got yan em bêje me nego me qeydî berê nego me ji xwe re demê ha hendek me ji xwe re ji xwe xwe cemaetê cemaetê mîna mezina ji bi mezinê xwe delar me digot vê dawiyê jî wele dengbêjî dîroka Kurda ye rêxbera Kurda ye rêvekina Kurda ye. Em ji vî emegê xwe hanê jî dibêje em temamê birayê xwe ji vî emegê me tune emegê me qurbana temamê gel we. Em ji xwe re ewa ke dinyaya hatine ke dayîna ke dinya wele bavê mî jî digot kilama. Me wî qaydî dewam kir ez selav rêzê xwe tekra ji te û dîwana te û temamê Temaşevanê me yê hêza re dişînim silav û rêz ji vir heta ciyê ku hûn lê ne. Ser çavê min ser serê min biborim pirsgirikekî kamera min çêbû ez lêborîn dixwazim ji temaşevan. Mamoste Mihyedîn dixwazî em stranekî ji te bigirim pişt re em ê car dinê berdewam. Belê. Saat saat saat. Gel temaşevanan û xêr hatin cardinê ser çavê min ser serê min hatin kekê xetîf bay tekin ser serê min hatin ser çavê min hatî xêr hatin hatê dikim. Heçî kesê ku li vê derê silavê xwe ji me re şandin, me re parve kirin, peyamê xwe ji me re dişîne, ez we re rêzdar im. Silavê we ser çavê min, ser serê min. Wekî ku me got hefta hanê îşeva hanê jî du heb mêvanê me yê hêja mêvanek me li welat, serma welat e lê nava xanî germ e, dil, nav dilê wî jî germ e. Mamoste Mihyedîn jî li Stenbolê ye, Stenbol jî serma ye. Heyran îsal serma Stenbol jî direng hat lê baş hat. Rast e, rast e. Belê. Kekê Abdul Abdulkadir gotiye me deng bihîst apê zahir kete bîra min. Rast e. Gelek spas dikim ji bona mamoste Mihyedîn ji bona wî strana wî xweşik. Apê Enwer. Lebê kirim ki. Êkan em kozik germ kin. Belê, belê. Ez jî meqamê meqamê apê xwe zar, ez jî kilameke wî bibêjim. Ez xulamê wî me devra jî silav rêzê xwe dibînim destê wî maçî dikim. Ser çavê min, ser serê min estağfurullah. دلێ من حالێ دلێ تەداویێ کاڵ کاڵێ گۆلاوکەیە دەلوەلاتێوە خەریب قەزەتێوە نەخۆشێکتینەوە نەخۆشەکەوێ بەبەت حاڵێ ئەدەرابێە داودەلگە خەتا بجبینێ بەرێ خودوەلاتێ خەریبێ خەریب زۆرێ لبسر لاوکێ خەریبێ دەستێ قەبدە بەسمێ ئەرچ بالک بێدم نەخۆشە خەریب بەسێک دلۆوێ بەس بنۆلێ Canê canê. لارا کرا لارا بسبيا بين متراترا بمناني شندك لبيشا مشا دولا لا ولجواب لجاري لشربنا بقاله وطوطانا زنكي نخوشم برا بسري مزنك Na rica dikim. وراك يا دراب يا خبرك نخيل دمراجكم لو قد الهادي غريبة نخوشة ونخوشة ونخوش حالا أذر يا غريبة سنة لو خريبة خلقة نخوشة خطوة بقد وطوال التبيب بدرمان هذا بابا لو خطوة بقد جتا خماسي بلا ضرا راموسارا ولا بيت من هولاي من هولاي من هولاي من هولاي من هولاي كدين هولاي Canê. لا كل لا قدر ببارة مال بباكر راس العين ويجد وضانا بنا مكجك ترى ترى من هذه بدرك حيدران بالي بقلي بلينا قشان من قال بخنا دران كريا بشينا بين قال شراتين خاطر فتح ويقاطوطانا قرام الخراب ودولة قال وطاعتني باكل قلاك خرني أذلاك خرن وشواب من هاني الزرع بشجن الخراب درقان يا درقان ما الخراب هو إنسان جدار مقجاج يقعد سريع سريع طالع ودي ورولاك من يدران سريع هو درجان ولا بيت من هول ولا من هول ولا من هول ولا من هول من هول ولا من هول Her bêjî Saat xweş, saat xweş. Dengê te sabe apê Enwer. Apê Enwer welat serma ye, cemidiye. Serma welat îsal zêde ye. بلي ولا ناجي بدي من نخشي لا قلبه Erê erê nexweşîkî heye bi rastî bavê min jî bûyî nexweşî ketiye mala min ê anha heftekî ye. Em wisa doktor derzî derman wa têkiniye anha rewşê baş. Xwedê şifayê bide inşallah. بين يقول فرق خبرته كو كو نكينا باش Belê belê. Got Emir jî derbasî pêş be. te çiye wek yekekî Muhiyedîn destpêkê da ku got te dî ku emir pêş te çû rastî jî jiyan hinekî zehmet dibe. Îca Xwedê Belê. merfa rastê ewladê bi xêr bîne. Ew jî zehmet آمين dibe. آمين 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 Belê, belê, belê. Mamoste gava mal da winaha dimînin mesela em bêjin hûn ji xalojinê min re wiha yek strana distrên yan ew jî ji we re dibêjin ca bisene ê bes êdî guhê me we guhê me bir lo. Kekê tu bi min re ye. Ez we hediye ji pirs dikim. Ê wele li vê dera ez anal mala avla xwe me ez dindurê batîmanê da me cê me qedexe ye. Ji kilama re qedexe ye yanê jinik nabêjî yalnız yê dinê dibêjin. Yê dinê yê dinê yê dinê dibêjin yanê cînarê me dibêjin cînarê me li me danê qedexe kirin. Çê min misait nine ela Xwedê mala zavê min abla min be ava bike gava guha bername çêdibin ez têm wê derê li ber wan jî ez pir zêde nikarim yanî terbiya min misadê nade ez qala ji min a bikim yanî kesî midaxileyê min bike dindurê mala min da na yalnız di bînayê de midaxile dikin êvarê min qeyîtkî çê kiribû êvarê min da ber goyê xwe hat yanî hêlîka min gudarî kam wela xeletê min çê bûne çê nebûne ka qeyda min çere ye. Ez jî ha serpiş ve zelandî min min carê mêze kir girmîn hat ji tawan hat ji dîwar hat ji ko hat nizam. Dibe, dibe, dibe. Teze, teze çûmû wî xanî. Teze çûmû xanî sivê zû mêze kir ja gruba bînaya mêze kir yönetimê gotî geç saatlerde türkü söylemeyelim, müzik dinlemeyelim çünkü erken işe giden arkadaşlarımız, komşularımız var. Mı vallahi vaj mı ra gotin işe mi yaş ez hatım dest hoş xwe hafız kerin. Cê Meryem Sayder zahmet e, yalnız ez dikarim ji birê xwe re ya bêjim. Dengbêjî em dikin, em dikin yalnız em rehet ninin. Em ber ku rehet ninin, em îkmalsiz in, em nikarin bêjin, em hundirê erebê de bêjin nabe, em li orta çarşuyê herin bêjin nabe, em hundirê bînayê de nikarin bêjin. Yanî em îkmalsiz in, ji ber wê yekê em dîsa çi ji destê me tê em dikin ji gelê xwe re bira me biborînin, yalnız bira li me xweyî derkevin. Biral me xweyî derke, biral dengbêja xwedî derkevin. Yanê dengbêj rûmeta gelê me yî dengbêja heta roja îro kurmanciya me anî heta vê roy bi dikeda dengbêja yî. Yanê bira xwedî derkevin ji dengbêjê xwe hez bikin em jî ji destê gava ku ew çepikê xwe ji me re li hev xin daha îlham tê me kêfa me jî tê em daha xweş dibêjin. Belê saeta te xweş. Tamamê tamamê müzikê tamamê müzikê zaten eva zenginiya me yê dewlemendiya me kurmanca yê kurda yê ama lê dengbêjî koka darê yê bira bê av nehêlin avê bidinê bira pecelê wî hişî xuya ke. Selam rêzê xwe bêjim temaşevana re. Silavê te ser çavê min. Apê Enwer ka tu çi dibêjî? Wele dengbêjî ji şexsê min re him doxtor e, him sebr e. Ez nexweş kevim, ez kerba ji xwe re kilama dibêjim. Ez mal da jî herim werê mê ez kilama nejî wele ez dibecim de tabî cem me qedexe nîne, cem me welatê Selhedê ye wele heta do jî bêje. Saeta te xweş. Ji gelê me temaşevanê me temama re silav rêzê xwe ji we hemî re dişînim. Kerem ke Çavê min ser serê min re hatiye gerî hevala hûn tev xêr hatin ser çavê min re hatin. Mamoste te dît te got xwedî derketina hêza bi rastî jî eva fikr û ramanê min e kêmasî min hebin jî ez lêborîn dixwazim min bibaxşînin. Gelê Kurd gelê Kurd miletekî miletekî misafirperwer e, miletekî dilnizm e, miletekî ji mêvanê xwe gelek hez dike bi taybet jî ji dengbêjan jî gelek hez kirine. Yanî loqma xwe yê xweş, loqma xwe yê xweş girtine dane dengbêja xwe ji wî loqmê jî mehrûm girtine min viya dît. Yek lewra yek jî ez jî kurê dengbêjek me. Yanî ez dibînim ku çiqas qedir didin bavê min belkî ez qasê wan însana ez nikaribim qedrê bavê xwe bigirim. Yanî belê nifşa nû di nifşa nû de bêrêzdarîkî heye mamoste nifşa nû bi rastî te dî fenanê ku kamyonekî frênê wî biteqe biqete û meriv nizanbe bi ku de here nifşa nû nifşa nû eyn bûyî qayde diçe. Zêdetir miletê me yê anha ku li ser Facebookê. Mane kesên ku temenê wî ji 40 40 50 hevrastir mane. Yani ciwan tev li ser TikTokê ne. Ê TikTokê de jî ji gor wan cîkî azad dibînin. Gelek tiştê eletewşî parve dikin an jî weşanên gelek eletewş çê dikin. Nifşan û di demekî gelekî zor zehmet de derbas dibe. Ev nêrînê min e belkî ez xelef difikirim an jî şaş difikirim. Hûn çi dibêjin gelo? Ê na tu rastiya wî dibêjî heqîqeta wî jî ew e yani tu rastiya wî dibêjî milet giçî TikTokê ez bi xwe jî yani pek TikTokê hez nakim bi hesabê min tê de heye hesabê min tê de heye vîdeo mîdeo em davêjne yalnız ez tê de canlı yayına û em bêjin bernameyê zindî ez tevlî nebûme TikTokê zêde hez nakim Facebook Ji bo me daha rind e ama gencê me jî pir yani goreyî ku ez difitirim fikirim yani pir zêde xwe nedin ser TikTokê yani Facebookê gudarî bikin dengbêje gudarî bikin dengbêje da yani di gotinê dengbêje da tarîx heye di gotinê dengbêje kultura kurmanc heye kurdê me heye yani ji ber wî yekê ez nêmê ji dengbêje hez bikin yani me gudarî bikin hadê terin TikTokê jî Em nikarin riya kesî jî bigirin em ew ji bo min ew nin yani girîng nine. Yani em dibênê bira ji me hez bike bira dengbêjî jî biecin dengbêjî min kekê Hemê Hecî re ez jî mijûr bûm got heran got le got anha dengbêjî ku pir pêş da çûye got hûn daha pir tên gudarî kirin na temaşe kirin got gelê me baya jî li we sêr dikin we gudarî dikin we diecibînin ê me got tişkî baş e. Ciwan bi rastî dengbêjî diecibînin yanî gelek ciwan em bêjin gelek hunermend dengbêjî belkî qet naz nedikirin nizanbûn dengbêjî çi ye anha di wî şopê de dimeşin. Yani dengbêjî di astekî gelekî dijwar de ber derbas dibe lê li ser milê gelê me ye yani li ser milê gelê me ye elhamdulillah hê neketiye xarê. Hêvîdar im ku îro şunda jî kî ji destî wî çi hatiye nehêle ku bikeve li serdest em bigirin mamoste. İnşallah, inşallah. Di vî tiştê de jî tabi emegê we pir yani ya xweda emegê we pir yani gerem qedrê we jî bizanibin beriya me keda we pir e beriya me keda we pir em ji we re jî devamlî spasê xwe dibêjin yani. Hûn sertac in tu hêjayî. Xwişka min a çîçek ser çavê min ser serê min çîçek orginos qîza dengbêjê mezin dengbêj Huseyn ew jî me temaşe dike bi rêzdarî ez Em jî selam û rêz li xwe ji abla xwe re di yan temamê gelê xwe re em dibêjin. Bora be Hecî Huseyn ke hezar carî got van dengbêjê me yê mezin hemiya. Ev me ye xwe me ye ser çavê birayê xwe re hatiye xwe me giya me ye. Ka bilorîne qurbana dilê te. Belê. Dema min e dema kekê Mihedîn e. Ê apo te sira xwe qedand îja dora apê Mihedîn paş re em ê werin cem te. Bira bêje, bira ew birê min ê şirîn e kekê Mihedî hez bike. Sabî. Abiyê min em birayê hebin, em tev birayê hebin. Em ê ji boy Xwedê ji hev hez bikin. Em gelê me em divên em ji giştika re em boy Xwedê em ji hev hez bikin. Em ji hev hez bikin bira dinya ji me hez bike. Eyvallah ji boy Xwedê. Lolo ke gezar me got deng beji ya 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 deng beji Hera wele dujgere xwe dalo ya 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 Hera wele îro bala xwe didimê Hera wele dige gelê xwe da tima cara ya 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 Tim li pêşî Hera wele nivîskar bi qelemê dinivîsin Zahir tij aqilê xwe dibêjî Were Nibkar wanê. Lolo bira me gozaro derketiye ji Mûşê Seng Hera wile havînê germe Zivistanê Huseyîn Hera wile li tiştinê Bîngol û Amedê Hera wile sewta zaro mina sewta quling ji aqilê Xwe dinivîse Were Nebgar were Canê canê. Lolo bala xwe didime zaro hera wile dideng bêjî Dişarî hera wile dengê zaro mina dengê şalolo bilbil dixwine Serê darê Hera wile zaro ji gelê xwe re ji dil û cîgerê Xwe dikarê Hera bila gelê Kurd baş bizanibin Dij gelê xwe re hem dostî Hem hevalî Were Nemkar Dengê te dilê te. Bira vaj mamostê me re her ez destê wî ravisim. Ez rica dikim tu ser tacî. Bi rastî ez deme demekî qasê saetek ewil ez bavê min em bi hevdu rabûn. Ya kekê Mehiyedîn bi rastî jî tu qedirşînasekî gelek hêjayî. Bavê min bûye mêvanê mamoste Mehiyedîn di mala xwe de gelek qedrek mezin dane bavê min ez rêzdar im. Ez ez dewsa bavê xwe de spasiyê xwe yê germ pêşkeşê te dikim malbata Wan çavê te yê şirîn ji bo me hat şeref da ew taca serê me ye ew nîşana Kurda ye ew dengbêjê Kurda ye ew şairê Kurda ye bira Kurd qedrê wî bizanibin em qedrê hev bizanibin ji bo Xwedê însanê me yê ku qedirgiran bira qedrê wan bizanibin. Ser tekrar selam û rêzê xwe bibînin. Belê kekê Zekî gelek spas dikim ji bona te. Kura bi xêr hatî ser çavê min hatî. Dengbêj Miheme Miheme heftek berê mêvanê me bû li ser ekranê Dengbêj TV yek bi me re bû. Ez gelek spas dikim ji bona dilgermiya wî. Seyda ser çavê min, kekê Ebdulqadir ser serê min, kekê Xulisî ser çavê min. Hemû mêvanê me ser çavê min, kekê Henîfî, kekê Reşîd. Kurapê min Hikmet Bacî li vê derê ye ser serê min, ser çavê min. Ez wiha dinim kekê Eyûp ser serê min, ser çavê min, kekê Şîrîn, kekê Cavîd, Lütfî ser serê min. Hûn tev ser çavê min ratin kekê Îsmaîl, ser çavê min, ser serê min. Silavê we teva ser çavê me, ser serê me. Peyamê we dibe ku belkî mamoste wan peyamê we nebînin. Ez car cara peyamê we digînim wan. Seyîd ser çavê min, ser serê min. Mamoste gelek silavê gel ji we re heye, gelek peyamê peyamê xweş han ne ji we re. Ez bêjim bi rastî min da nemîne. Selamê wan ser çavê me. Gelek spas dikim kekê Necatî, gelek gelek spas dikim. Belê em stranek jî ji kekê apê min Enwer bigirin. Piştre em ê serînek axaft bikin mamoste. Eva saetek em bi hevdu re ne. Weşan tedî li ser weşana zindî meriv nizane wext ça derbas dibe. Mamoste saetekî derbas bû jî. Ji ber ku zêde xweş derbas dibe. Ê xweşikbûna we ye, xweşikbûna we û temaşevanên me. Ez jî xizmeta we da me. Apê Enwer Seyda bû nizam wale ka bi senê yekî ji te stranek xastibû. Apê Enwer. Ka bi se ku ez bibînim ez ê ji te re bêjim. Peyam zû derbas dibin. Apê Enwer gotiye Apê Enwer bira gorî bêje gorî ji kerema xwe re. Yekê İsmail Şenol gotiye. Apê min Enwer İsmail silavê xwe kiriye strana gorî ji te xastiye. Ser çavê Memê de xaziya Gîcim selav û rêz. Ser çavê min, ser serê min. Kerem ke. Gorî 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 felekê de xû biba daw Gorî asê sibeya sêdinga bazikê Dengê beza cemala mixta Lê taxa şorî wî Wele lawkê min sware sware canika Lê westi morî wî Qîzeka çavê bi çavê serê derkeve ji bi wetê Cineta baqî derke Lê cwata xwarî Gorî beleke de lê bi bada Gorî asê sibê derhatinê Telefon jê re tên. Telefon jê re jê re tên. Gorî asê dikime diba kewînî lê wî wî lê derhatinê wî Ma xerabe bahara beni cuade kulatine Çarşıya ezma şevide u yu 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 yele bervatine Xelqê daya hal malê temela dinalikê em diştetine û milê daya hezaqa bexwirê wî serdatine û yu yu Gorî belege de û yu yele bibada Gorî asê bahara de teyraye yê teyre lê deytawise Ez ê serê rê kutiba û yu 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 lê dimelisê wî Lê bihare xelqi alemi rê wîreca derba diketin ki halê bide pirsiyê erge tu halê nivir pirsiyê ez meha dûra macirê welatê Serhedê hêsîra dîlê wî lê derû surîsê wî gorî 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 go yu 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 gorî go yu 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 Gorî belege de û yolê bibada way way way. Gorî azê zibê dilê dibede teyra teyre lê teyre nêre wî. Li bale de li çaye bale toka li mirwa dicêre şevê li xala madrayê derê mala bavê wî li derdicêre wî Qîdê wele dikewere ramûsaneke di taxima singibere dekerin ker li eşîra mala bavê de pir geleke wele de eşîra mala bavê li telewê rewî gorî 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 go yo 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 di gorî go yo yo yo. Gorî felekê debû yolê dibada way way. Goriya sedre min wîro konê reşê. Li pêş kiro wî Êvada batê li baranê wî lê xiratir Şirîdê konê mala bavay azad dikirane Gera çima ranekir Kizê mala li xerabê herket û halê dibipisîye Welekîro mazirê welatê Serhedê Hêzîro dilê wî lê dezgawir û Gorî felekê debû malê bibada way way way. Wey can saet xweş dengê te sax be dilê te sax be te her hebî kekî min ê bawarê hevalê min Saet xweş be. Xêrhatina te dikim dibim tu bi xêr hatî serçavê min re hatî. Silav Kekê bava tu bi xêr hatî ser çavan re hatî. Silav silav serçavê min silav ji te û mîvanê we hemî re silav û rêz kekê Mehedîn kekê Emî Enwer kekê Şakir. Silav û rêz. Yekî bawa bi rastî demekî dirêj e ew jî ji ber tenduristiya wî hinek pirsgirika tenduristiya wî heye mala min ê gerekî êş kişand hê jî berdewam dike hêvîdar im ku demekî nêz da tenduristiya wî cardinê wek ser kewna berê em cardinê bi hevdû ra bin. İnşallah derbasî be. Pir pir derbasî be inşallah. Xwedê Teala şifayê bide inşallah. Pir derbasî be Xwedê şifayê bide. Xwedê şifayê bide inşallah. Spas dikim Xwedê ji razî bike kê Mehedîn kê. E wele tu zûra nerxuya yani tu zûra nerxuya me got gelo li kuyê çer dike çî şî dike çima naxuyî. Nexweş e nexweş e mala min e ya. Mixabin wekî ziman derbasî inşallah. Amin amin. Hûn sax bin bira hûn sax bin. Ewe sax bin. Peki Şakir bi rastî ez li mal nebûm. Ez derekî mîvan im. Min dî berama zindî dest pê kirî min xwe nekirde tevlî we bûm. Serçavê min rahat. Min hez kir ez pavrekim godar kim. Daxwazî hat min ret nekir. Ez derê bir gavê müsaitim ana müsaitim dikarim. Em bêriya hezkiriyê xwe dikin em dixwazin ku hezkiriyê me wiha di çend deqe be jî li hemberê me bin. Mamoste Hecî Emerê Entaxê li vê derê ez destî wî maç dikim. Mamoste dengbêj Zülkifê Qado me temaşe dike dengbêj Zülkif Korkmaz. Ez gelek spas dikim mamoste dengê destê te maç dikim. İnsanekî gelekî kedkar e, lêkolîner e, dengbêjekî gelekî hêja ye. Li gel li pey şopa gelekî strana çûye, li peyê wan şopa strana çûye ew bûyerê ku di nav wan kulamata dê gotin çûye wan dera geriyaye, lêkolîn kiriye, Zülkifê Qado ked emekek yê mezin heye. Rast e silav û rêz kekê Zülkifî ra kekê me godar dike kesê ku me godar dike temaşe dike silav û rêzê xwe li vê derê heta welatê me welatê Kurdistanê pêşkêşî wan hemiya yek bi yek dikim rêzdar im ji hemiya ra ew kes li ser çanda dengbêjiyê gotinek dîtîne ziman gotinekî dizane ji me ra par dike ez minnetdar im beşna xwe be wan ditewînim rêzdar im ji wan ra kekê Zülkifî Qado yek ji wan im. Em jî selam û rêzê xwe ji temaşevanê xwe re dişîne, ji mamoste Zilkîb re, ji mamoste Emerê Enteqê re. Selam û rêzê xwe ji gelê xwe re dişîne. Keyê Şakir dema wexta Keyê Şakir Kerem ke. Belê dema wexta behsa kilama dibêje, kilam tê gotinê, didî dever tê gotinê, navê devera tê gotinê, navê herêma tê gotinê. Meriv mereq dike ew herêm ku derê, ew dever ki derê. Meriv dixwaze bibîne. Ca îsal ez çûm welat, ez çûm Beranlixê, ez hatim hetanê Bilîsê Xelatê wan dera çûm Wanê geriyam. Ew herêmê kilam ser hatine gotinê min gelek dever dî. Min gelek cî dît. Bi rastî ez wisa derî Kelocan bûm, tije bûm, min got demek ew ê dengbêj dibêjin behsa wan dikin ev der e, ev herêm e, ev çiya ye, ev gol e. Gola Gola Şîlo digotin. Gola Şîlo ey kilam ser hey berazê Gola Şîlo dibêje. Ew gol min çû çiyayê gelek çiyayê çiyayê Sîpanê Gola Nazokê kilam gelek ser hey tê gotinê. Gundê Kêrsê, Kêrsa Xeratê. Ew herêmana min çûn gişt dîtin. Bi rastî gelek kêfxweş bûm. Saeta te xweş. Bi rastî Kêrs cîkê bi navê xwe jî gelekî bi wate ye lê bûyerên ku di nav de qewimiye jî gelekî bûyerên jîn ku tê de qewimîn. Li ser wê jî dengbêj Zahiro stran gotiye. Kêrs cîkê wate ye kekê bawa. Rast e. Bi rastî dengbêj divê tîne ziman. Ya kekê Zulkîfî Qalo jî bi cî bi cî tere digere, dinivisîne bi vîdeo pavle dike ji me re pavle dike. Kerekî mezin dide em spas dikin. Wexta wan tîne kekê Mehedî dengbêj em kekê Enver dengbêj e. Ew kilamana tê pêş çavê wê tê got tê bîra wê wan kilama dibêje dikare ji me re pavle bikî. Rast. Digo apê min ê apê min ê Reso apê min ê Reso rehmetî Apê min ê Reso em bêjin qasetê de îsa ku zaf bela bûne wisa qasetê ku zaf tîjî kiriye tune ne. Yani sê heb qasetê apê min ê Reso heye. Êdî kopya kirine ji ber hev girtine digo gotiye ey bira mala xweyî vî teyîbê bişewtiye bira gençtiya min de her wextê ku ser kewna xwe bûm bira ev teyîb çêbûna bira hebûna ku min jî dengê xwe tê de tîjî bikira. Bi rastî dengbêj apê Zûkif gelekî li ciya devera digere gelekî lêkolînekî gelekî hêja dike. Êdeka xwazî bira ciwaniya wî de ev delfetê hanê hebûna ew jî vî xebatê bikira. Lê dîsa jî ez gelekî spas dikim ji bona xebatê apê Kekê Zûkif. Belê. Em mamoste hûn aciz nebûn inşallah ne wisa mêvandariya me mêvandarî No, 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 em, em, em pir bi kêf in. Kêfa me li cî ye, elhamdulillah. Çaya me tine, qehwa me tine, xwarina me jî tine. Em hema dibêjin Ez dêla xwe da, dêla we da jî ez dixwim li ber min hey. Ew gotine ew gotine kelîmê we ew gotinê we ew berdana we çayê ye jî qehwe ye jî her tişt e. Her tişt erê. Rast e Seyda, Seyda gotiye dengê zaro gotiye dibêje berxê mala Hemîdê Mexsê. Rast e. Rast e Seyda, saeta te xweş. Seyda Seyda gelekî hêja ye, alim e, li Ewropayê jiyan dike. Bi rastî gelekî bêjin ji dengbêjiyê jî dizane. Yanê gelek strana jî dizane. Tim me temaşe dike me nahêle. Wê çaxê wê çaxê wê çaxê îsabet dikem temamê gelê xwe em Seyda ra jî ez çend roj berê ji umrê hatim Xwedê qebûl bike Xwedê nesîbê we teva bike înşallah. Me ji gelê xwe ra, me ji miletê xwe ra, ji talixatê xwe ra, ji hevalê xwe ra, hezkiriyê xwe ra, temamê gelê xwe ra me bol bol dua kir, me rica kir ji Rebê xwe înşallah û rehman. Li wê derê var ez di otelê de sekinim îja qafile başxanî me melle yê, şirket başxanî jî melle yê. Ê got hera got hûn dengbêj hema kilama vêjin çima hûn qe îlahiyan navêjin? Hera min got wele Seyda rast e yanê heqê me heye em bêjin ji vir şûnda înşallah me got çi ji destê me wer em bêjin otelê de wer. Ez jî li pê çûm yanê min yek çêkir ema îlk ez ê teze bêjim yanê cara yekemîn e zaten teze hatim min li wê derê ji wer li hev anî min neyek nikaribû gota jî. Em ê bêjin inşallah ê bi dilê we bi dilê gel be. Dilê Seyda bijî. Kerem ki mamoste. Çavê min, kerem ke. Lolo bira Kabe'ye, hoş Kabe'ye, bira Mekke'ye, hoş Mekke'ye. Canê can. Hayrawele ciwarê Resulê me ye. Hayrawele navê hermeta wî Ayşe ye. Ew nebiyê Rebê me ye. Resulê Xweda şirîne pir delal e. Şev û roja ji ber ometê Kurdinal e. Resulê Xweda serê xwe rake omet perîşan e pir berhal e. Resulê Xweda îro ji ber kafira geriyaye çiya banî. Hera wele li hîra mixarê evrê rebê xwe tev helanî. Rebê aliya emir girî go Resulê min tu pêxemberê axir zemanî. Resulê Xweda kir û nekir pûtperesta muşrika îman anî. Hebîbê Xweda şirîne pir delal e. Şev û roja ji bona ometa xwe kurdina Hebîbê Xweda serê xwe rake here wele gaze perîşan e we pir bir hale. Loro bira çume meke mediye beke bira Gelî bira çumeke me çavê serê xwe diye beke bira Hera wele ciyê Resulan o pêxember Zulüm kişande ji destê putperesa Ebu Cele Hera wele sirguna Resulê me derxistine berê wî danê Medîna wa minevere Nebiyê Xweda şirîne pir delal e. Şev û roja ji bona me kurdina Resulê Xweda serê xwe rake miletê bindestî ro wa berbedale. Gelî bira Resulê Xweda li Medînê xebatê xwe berdewam kir. Hera wele İslamiyetî li cîwa bacara tebela kir. Hera temamê saba tof kir û ordî rakir. Li çayê Bedirê herbekî giranê teqazaş kir. Emrê Rebê xwe îlan kir. Nebiyê Xweda şirîne pir delal e. Şev û roja ji bona ometê Kurdinan e. Heyra Rebiyê sev Nebiyê Xweda serê xwe rake. Heyra wele miletê bindest perîşan e pir bir hal e. Saeta te xweş Hava e dima yekemîn inşallah bi dilê we bû. Saeta te xweş hestên te sax be tu her hebî yekî behçet û nal serçavê min karsazê hevalê me me temaşe dike silav rêzê ke serçavê min ser serê min. Mamoste eva em bêjin wek beytek beyt bû te got ne wisa yanî beyt. Erê îlahî ama bi meqamê dengbêjî. Bi destûra wer rêzdara, bi destûra kekî min ê bawa, bi destûra temaşevanan Mele Nuredîn Meter beriya ku çû ser dilovaniya xwe du meh beriya wî bû mêvanê min. Yanê min bi çavê dunê Mele Nuredîn Meter min nas kir, min dît, min jê re xizmet kir. Hezar rehme li gora Mele be. Min got Seyda Ez dikarim ji te tiştek bixwazim. Got ji min kulam nexwaze. Min got ji min zêde seyda ez kulam ji te naxwazim. Min got tu ji me re got kulam nexwaze ez ji te re beytekî bixwînim beytek. Got beytekî min çêkiriye ez dixwazim wî beytê bixwînim. Min jî got ez ê gelekî pê kêfxweş bim. Seyda tiştek nivîsî ez wî dixwînim. Yekî bawa ka tu jî bixwîne. Ya rêgiran. Belê Şakirê hêja ser Îslamê ferzê hebûna mer meriva hebe Saet xweş Seyda. ferzetiya Xuda. Tedî sed osane. Civîn heq însaf be me çar perçe pençare kir. Yani meriv feqîra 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 alîkarî bide feqîra ewa herî baş ew. Baş nabe. Erê dilê meriv yani Êtîma feqîra feqîra bikir baştir yani. Rast e. İca min go min go Seyda tu ji me re wî beytê bixwînî bi xwe çêkiribû. Destûra we hebe ez wî beytê bi we me guhdar kirin. Kerem ke. Kerem ke. Kerem ke. Bi destûra we ez dixwazim Hezar rahma Xwedê lê be. Buna bibe hinekara feyz. Bi destûra te Xwedê ji te razî be. Xwedê îmanê bide te. Ew bedare ew bedare li ber dergaya zare zare bargirane pê nikarêm Qebûl bikî ya Reb ji min tewbê. Nureddînê Mete, Bira kezeba te ji bo Xwedê bihele. Qebûl bikî, qebûl bikî Sekeratê min şaş nekî li axiretê rûreş nekî qebûl bikî ji min tewbê. Can can can. Qebûl bikî ji evdê xwe min terd nekî ji dergahê xwe min bidî xatirê hebîbê xwe qebûl bikî ji min tewbê. Ev rehma xwe bike. Ji Nûreddîn çavê hêsir qelbê birîn wî bidî xatirê dînê mubîn qebûl bikî ji min tewbê. Ne Eyüb'im ne Yunus'im Xuda dareyim ne bêkeseyim Her daîma ya ji te ditirseyim Qebûl bikî ya Reb ji min tewbê. Wê çav ez halê Nûreddînê belengayaz Daîma eyef ya te dixayaz Ji wî derdî bikî xilayaz Qebûl bikî ya Reb ji min tewbê. Çi misîbetek Rabbaniye ye. Te ji bo evdê xwe şandiye. Bediüzzeman xewnê de ji me re gotiye. Qebûl bikî ya Reb ji min tewbê. Welle Bediüzzeman ji min re got musîbetekî Rabbanî ye. Erê welle. 14 sal Me dê ji asîman hat Bediüzzeman Ya Rabbî ew çûye dinya heq ez jî mame dinya neheq ez hebê ji telebî wî me înşallah tera jî wî nakim xwe jî nakim lewra naletullah alel kazibîn negire. Nexêr, nexêr nagrim. Ya Resul zişayan Ey pêxemberê axirê zemayan Te erşad kir Bediüzzemayan Ya Reb qebûl bikî ji min tewbê. Pêxemberê min pir biha ye. Navê Şîrîn Muhammed Mustefa ye. Ji bo ummeta xwe ew fida ye. Qebûl bikî ya Reb ji min tewbê. İnsanekî ve 70 80 salî anca dengî ava. Maşallah. Seyda subhanallah. Xwedê hezar rahmet lêke. Xwedê hezar rahmet lêke. Hayda rahma xwe inşallah. Amin amin hezar car rehma Xwedê li ewa be li Mele Nuredîn Meter be. Min li ser daxwaziya wî li ser daxwaziya wî li ser daxwaziya min ew jî min neşkan evî beyta hanê çêkiribû li ser xwe ewî beytê anî ziman du meh şûnda jî çû ser dilovaniya xwe. Xwedê Teala bi rehma xwe şad inşallah. Amin. Tamamê medî me wî inşallah. Xwedê Teala azabê qebrê rayîne inşallah. Amin. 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 Apo em stranekî ji te bigirin eger ku tu amede bî. Belê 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 qet qet pirsgilî tune. Saeta te xweş. Saeta te xweş. Bira me emrê we hebe bira. Sağ bin, sağ bin. Xwedê kêmasiya we nede inşallah. Delele lele ya lele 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 Meni Ferizade seni gaba dikilele fedile xwe xwe bire tera besibeye ez ê li diyarê qeleza şewdî diketim bila dilê bi dile yadê li binê darê tere. Can can. Mira kula Xwedê bi kulbetê keve mala Roma xwe dijminê dibixine Çadir bikin can bidinê babel bêdane çime te dünya dikekê Xwedê delaliyê Weyla min re bilê bidî xûna saz xwe dixudaze serî şige sivî dayre bilê tilî bêçavê sor kevite. Ez kêlekakeke xwe rûnişim bi rabe Alo ke korabe Mira roma خايد الملاد بخدلا تقرا چادر بکی جال بدله که که مفور بلا خود دانک دینا زمان ماری ما خود نکر پیگار مالا گرا پرکل که یاده رمت بے که که بنابه وای وای. Can. دليل يا لا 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 وانا ربنا درا بس بيا بدي فريضة سيدك بادك ربتي لا لا خواه خبر من رامي ديار خرزا شودي قدر داني وابيني كل هذا ممالي ما خذ رجال ربنا كتنو دار رزا يا مرا كل خذ بكل بدك بمال روما خايد الملاد بخدموي چادر بك جال بدن بابل ببيان مال بابل بقول قرا خذ دانه إلى جمارة قرانيا ربي وسنا زابا هذا رابط مسجد جابك خبور برا خذ من خلاص وسد ميرا رشبال لخندقات جوردا داد سريشك سبيا ربي يسوع كبتا من رام جنازك خدا سمل خبر من قسقنا قبل طالبان شانشكي عبادة قزا سر خبور كرا خدا كده يا ربنا سبرنك خدا كده باك باي باوشني مقربة الله كبر. Mala dijmine dil bi xeber û ma xay tu qirabe û Çader bike can bedeneke ke bi bal bira Xwedê dan dilo mal bi mal ma Xwedê neke Pêgara mala gira bir geleke yane rebine dibeke ke binabe Eyvane Saat xweş, saat xweş. Deng û dilê te sax be. Tu her hebî apo. Bawa ez mêvandariyê me ji ber bawa ji me qetiya. Ez gelek spas dikim ji bona hatina wî tevlêbûna wî. Yekî bawa silav rêz ji bona hemû temaşevanên me yê hêja ku silavê xwe ji me re niha şandine. Silavê we ser çavê min ser serê me. Lê temaşevana nîska saetekî 20 deqe ye em hemberê hev in. Weşana me zindî berdewam dike. Di heb mêvanê min ê gelek hêja hene îşeva hanê me neşikandin derketin li ser ekranê Dengbêj TV yek apê min ê Enwer û kekê min ê Delal hêja apê min ê Mihyedîn Mihyedîn me îşev tenê nehiştin bi wan dengê xwe yê xweş şad bextewar dikin. Mamoste Mihyedîn dixwaze em stranek jî ji te bigirin em hinek jî biaxivin piştre em ê êdî weşanê hêdî hêdî biqedîn. Canê canê. Werî mala, werî mala, werî mala, werî mala, werî mala, werî mala, ê a ê bê were ma ê a a ê. Gerê cemate li qesûra min henê rine zêra me mezûzê bavê min ber çavê me gulî berê. Ez ê rabim hêstirê çavê xwe baş bibim gelo bi dismaya Gelê cemaetê hûn ê rabin ji kêleka cinazê bavê Ehmedê me gulê birê. Ez ê îro şînekî daynim dayê be tev hevaya Vay saet û saet kek. Canê canê. Lolo. Kilama birîndaro Seyda kilama birîndaro xastibû bi rastî. Têne bavê Ehmedê min Hemêda gule barî dêvane têne mînanê tavîka be teyokê. Hey bê bexta di sala babetî xulam xizmekarê bê malê ku sey dest bê bavê Ehmedê min boya. La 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 dîsa min a bavê Ehmedê min a ketî dawet wate yemegê way. İnternet Vay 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 vay. Hello, لو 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 بدي رابط عبادة سوى مدى خلقي الخدورة ويود رابط عبادة سوى مدى خلقي الخدورة دايكات هيسي ربنا شبي بعدك بالوالد تمام تشك جاتر عند درب نار اليوم محمد ولا تكي خاطر خد تمام تبيبه قوات قل خدا بيج لا نبيج صافات من جاء لا لا بابا حسبي لا لا بيبي لا لا لو ما بدل لا بدل هم ما را مره شكوبي بالخير را بدل هم ما را مره شكوبي هي مالو اسد حتى داري تدك مرجع ودخالت ويمي قواد كمي خبر باب احمد من رشد داري سري خلي داري حتى دلي بيبي مروه در وقت خود کدمت خرابه کی جان جسد باب احمد من نادک نادک گل گل بنده لا لا مرا خرابه قد الله خطرا La la. Lê digerim. Telefonê va lê digerin, telefon qut dibe. Bername qut dibe. Rast. İnsanlar biraz anlaştığı şeyde ne güzel olur. Apo dengê min digêje te gelo? Apê Enwer. Apê Enwer diger, telefon lê digerin. Weşana zindî de dema ku Levê. digeriyan, qut dibe telefon. Li te digerin na telefon têne. Şunu, şunu, şunu. Wala telefon dikare xwedê işte ez divê em ser weşanê ne me beriya wê jî ji zimanê xwe ew kir ama insan ji ew nake xwedê jê re dibe. Ez hezkirina ez lê digerim. Wala sê dest xwe nadim. Wala ve kilê silê sil diberin. Babara likê tewa tevim hema te her tişkî yê re kewê ew ê min dikare ew min biçûktir be ez xulamê lingê wî insanî me. Na na estağfurullah estağfurullah. Ama yalnız deja ew kewê heye meriv her tiştek berfeme kewê heye. Rast e tu jî heqlî maftarî. Maftarê apo tişt nabe bîna xwe fireke. Belê mamoste Mehyedîn kerem ke. Were wae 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 Wî zibrete li got li got zelê bira çavê min û te va berizem lemîne we li dinyayê em heta hesab ticara derdê xwe bidin ber xêmala sêrxûn ê bavê Sureya kekê kînya ji dilê la ya bi dernayê. Canê. Erê welle. Dev dilê te sawa kek. Selam û rêzê xwe ji gelê xwe re dibêjin, selam û hurmetê xwe dibêjin. Em tên wan çavê te yê rindik, te vê barê em kirin nêvan, em gelek kêfxweş bûn. Lê zivistan malûm e cemidandin bi me re heye, îkmalsizî heye. Ez hingî ji ew ê hatime jî de 15 roj ez mehekeke yanê tevê çûyîna hatina emrê min qe kilam jî negotiye teze vê varê me tu neşikandî em hatin te em kirin nêvan em jî kêfxweş bûn ji destê me çi hat me ji gelê xwe re got. Selam û rêz selam û hurmet. Gerek gerek spas dikim ji bona ku te min eşkan derketî li ser rûpela Dengbêj TV yek bûy mêvanê me bi mêvandariya te bi hatina te ez şad bextewar bûm tu her hebî mamoste gelek gelek spas dikim. Belê belê ecîb serî de ecîb serî de temamê temaşevanê hêja ji gelê me ji me temaşe dike ji te wê hebûna te re bejna xwe ber teva ditewînin Rebê alemê tevî dîn û dinya te be her dem rêva te vekirî we inşallah ez temama silav rêz dibêjim eger kêmasîke me jî hebe bira me biborîne. Rica dikim, rica dikim. Mamoste, dixwazî bi me re bin, em bi hevdu re weşanê xwe dikin, bi me re bi me re bin, ji me neqetin niha. Belê temaşevanên rêzdar, gelê hevalên hêja, gelê mezin, piçûk û dildarên me ku dil dane me, kesên ku peyamê xwe ji me re şandin, silavê xwe ji me re şandin, silavê we ser çavê me, ser serê me. Îşev van jî em hatin dawiya bernama zindî. Mêvanê me Dihab mêvanê qedirşinas dengbêj Mehiyedînê Söylemezê û dengbêj apê min Enwer bû. Me min neşkandin, bi rastî daxwaziya min neşkandin. Derketin li ser rûpela me bûn mêvanê me. Ez minnetdar im ji wan re. Hetanê carek dinê, hetanê bernameyekî dinê bira her tişt gor dilê we be. Bimînin nav xêr xweşî de. Şeva xweş şeva we be. Xatirê we.